Mantri and by that and some time no important beauty payon drop fast is no nugi makachini book koroksa chin on your boss on pano amhake kokhananga saiknarka ADC no bunya ko taya phadi bunya ko tari di ne sawiknarka amhake noromohe important video naina bagin noro pulan sim lajra naitene video no script khai kari amhayan wrong ni bagin ang tui phai tamni taksik jrotin noromo video naitong an channel subscribe khai di like khai di comment khai di mohai ang important video phai di wrong ni bagin takro bukhoro ka amhake boss sawiknarka baksa bangla bujna batong baksa kokborok baino ang sawsine bujia batong hapna ang kokborok baino sana thakinai bakhasin de bangla bujimai batong sini borok apna ba tino ang tini kokborok baino sana thakinai kokborok baino sasine ga amhake sini buhu khorokcha amhake khanangai saka sini black tamni saka norok khanane di am khana panna khana amhake second ka ADC no ke boni yago taya phadi oino bosong ni yago taya phadi ni sawika kun dokol ta khairi di ni blain nang mani kok sawi khana ka nor amhake kok nain ba nor amhake bidu nain ba nok ta to kan channel subscribe khai di ngatai sing saimala sini besangondro phasi second script nuguina makhana amhaka sini boram gonang kaisa chin tiprani mantri sawkhana mani sar bikas deporma bahoga sawkhani sanarka musabura ni samra musabura ni sakana norok tahtu saime ko ang sawkhana takhro bukro bongka musabura BOWA SWKAK na phiyogya ni samani okongno tu chungtini sanai phale takhro bukro ge amo hake bota buk samani sabna amhaka musabura hinka sabna BOWA SWKAK na BOWA kongno to SWKAK na ni sawkhana ka nok ta phon saime ko ang san thang ton takhro bukro tapon nor channel subscribe khai di like khai di comment khai di amotin bisiba kin ang nong ba video the unkha BOWA SWKAK mo khwaini o musabura na sabne hin nok ta saime ko tawang han tong ka khunjo kai khnadi takro bukro amkha sini MLA sini TTID sini MLA sar ranjit debrman amhake boyasi suri shaka musabura hane naji bofyo gani chawu nari black wana masja kirma sija amhake sini boram gunang sini MLA sar ranjit debrman black kirma sija ka bono wani reka black dom ki reka amhake naji potibat BOWA SWKAK sini kaisa tiprani se mantri amhake sini tiprasa kisingno amake salayo dom ki layo tamung layo nor sain mahna takro bukro ngatai tama sana tong hin to takro bono takro to no saime ko hunke amhake no norong ni bagan ang news ko ta to video ko ta to takro channel like khai di comment khai di amhai no sing musabura himani kongatin tin salani takro bukro tinta topic tongo tinta topic no nang to full example bujir mana baga ang tiri video tu ka side topic takro bukro no kahama tongo ang khayo tamni himale amhake na srai ke sawi khane ka sini borang gonang sar bikas dewa amhake musabura ni samani tai bo musabura ni bo kaine buat tama skrai na ni saka bo amhake na di social media ni biching te ke bo ke srai ke dom ke ka sini borang gonang sar MLA sar ranjit dewa amhake saka tai like wa na masita black kin mesija haide ma takro bo ta boxing charo tong thangani na dunia tong thangani amhake na kholam dom ke layo tama sikri chokro khala yongko amhake no tai tama sana tongse takro bukro sin tiprani soli chonno se tunana ladi amhake tawala ladi sin tipra khiching ek khai tong ladi amhake esong kora pising pora ingi khapi ya hede bana takro bukro ge baksa ang ke bana aro wancho kuna baksa boro ang ke bana baro jolwe slamani ya bidu ke bana bo ang ar naslo slamani ke bana hamiani sana phaimani ya phya jotno ka ham jotno tiprasa kiting tiprasa pran kangat lagi ang ke bani bagai hamiani sana phaimani phya ang bisi kok samatong sar bikas na to place nang ang kun sar bikas na ba hamiani sana phaimani ya ta sini borang sar MLA saronji no ang hamen sanam phaimani ya tamni himala ang joton tiprasan baga awas chawo chin tiprasan baga joton full exam bujire mana nei kaisang bujire na nei phaimani se tamle takaisen no nugi makana kaisa buku khoroksa amhake otini borong nang bu khoroksa amhake no kaisa chini tiprani kaisa no joton saimana taba ang bung khuna than tongo boko kaisa pan bonam boram reson chim borong nang kaisa tonosi tiprana botamni kokphiro mori kan norok khnain makana thar screen noro nugi makana amhake bo sawi khna ma bo black and nang mane kok sawi khna ka sini o bukung no black hambai khabai khubai tai ani audience tok bo abaske hamjago no tai comment khai chadi ani takro bukhro noro amhake no sini tiprani o chole chona tui bo paksa borok sak ni baga bo sini si samung tango sini dop phane baga sini jaitin baga
samung khaya botongo ama he borok botongo hepna kuno bung khuna thalia kuno tam male takhi chrote nor ane channel subscribe khadi like khadi comment khadi ang video ko tal dakhai nor first notification thana bage bell icon on notification thana bage sine tondi ama hainang nor bage interest video hayo hai takhro bukhro takho to nor ane channel subscribe khadi ang case khai tam ni male ama hai nor bage ang important video di hayo tam ni male sini tripura ni solution je kokngati bosung salai je nor question sungna musmano sungmano oma hakeda na sinti brasro thangkina na tinti brasro future bahing sino oma hakeda na bulai toklai khaya na thakino kuno thank norong no ani youtube ne bisingti norok tam bujiman thank you for watching. Next video tripura sai lo jai hind bye bye, thank you for watching.